No rov qab los txog tsev lawm, rov qab los saib peb pab heev nyuj na. Tus kub cob lub tswb dawb kub tsa tshuab vog ntawm no yog kuv tus xab nais pawj, tus nyuj nplooj yaj. Tus phaw loj nram hav yog npam thej, tus nyuam liab ntshav no yog tas kev. Tus nram no yog ab tsi kws tus no na, hoob twm los? Tshooj um los? Tus no yog tshooj um. Kub zoo xws tus li lawm, tus kub tsa tshuab vog tom ntej no yog daiv liab. Ho tus kub caws sab tom no ntawm thej sab nrad yog tub ruam. Tub ruam thiab tsov toj siab nkawd tseem yuav cua. Ho tus no yog kuv tus cob xais na. Cob xais loj kawg thiab. Ob tug kub tsa tshuab vog no, laiv fo zaj liab, ho ob tug ib khub no yog ob tug nyuj kab taij. Loj tas li cov me tub. Ib khub no yog ob tug nyuj kab taij, ho tus no yog phais xam, tus no cuag phaj kub ces cuag nyuj qus, tus no liab ploog. Noj ntsev, noj ntsev, noj ntsev, noj mis, noj mis. Cov phaw loj cov tom no na, sib caum tas. Kuv tus xab nais pawj no siab ntshua thiab, tab cas yeej tsis kam cug tus ib thiab yom. Cia, pais pem ces tsis laib nrau dab riam tus los, xav muab dab riam tus pab mas qhia lub xov xov phij na, qhia lub xov xov phij na. Zoo nraug tas tas lawm kuv tus xab nais pawj, qhov muag zoo tshaj plaws. Xab nais pawj, xab nais pawj, xab nais pawj. Tas kev tsis kav haib xwb yom. Hais tas kev los? Tas kev txiv yog ib ka yom. Tus no daiv liab, tsis kav, daiv liab no yog ib tug nyuj loj nyuj siab thiab, tsis txawj kub tab sis ua lub ntaus thiab lub tsuam xwb ces tsuam kawg kiag na, hnub muab xob xaib lawm na. Los nram no yog kuv tus npua thej na, npua thej tiav txiv kiag. Kub tiav tiav txiv los ces phab mev 80 nce na thej na. Hau thej, hau thej, hau thej, hau thej, hau thej, hau thej. Tso tom tshav xwb tab sis pob tw kheej lam xwb. Cia muaj yawg loj no txiav txim thiab cov niag me no thiaj tau zoo nyob yog. Heev nyuj mas sib khav cuag tsi tab sis muaj tus loj no txiav txim ces leej twg heev ntau tus loj no nkag los ze ces sawv daws yuav tsum tau nyoog xwb. Los tsom kuv tus cob xais. Muab ib cuam los lawm yog yuag zog xwb txhob li ntawd mas yog. Muab hais yog cev zoo nraug sab yawg txiv yom. Daiv liab. Kuv tus cob xais na tus no na. Tus no txiv los txawj ho niam los kub zoo na, thawj tug me nyuam ntawd na, kuv tus cob xais tus no. Cob xais, cob xais. Nyuam qhuav mob zoo tau ob thij no xwb, muab hais tus nyuj twb rov qab puv lawm ntau. Mob cov paj puaj na, nyuam qhuav zoo tau ob thij no xwb. Tus dawb tw tom no, ntab loj loj no yog tsov toj siab tus no na. No yog kuv noob xais tus tsov toj siab na. Tshooj um thiab tas kev nkawd mas sib khw tsaj yom. Daiv liab mas sawv kiag no mas loj thiab duav ntev tiag tiag. Daiv liab tig no sob, tig no. Nrau kiag tub ruam. Tus no wb nyuam qhuav coj mus tso nrau los, o, qhov khiav txhab ntawd daiv liab xa yom. Daiv liab nyuam qhuav muab xa tub ruam sab tav no, kos ib kab liab ploog. Cov toj siab no tau pov thawj lawm xwb no. Tig los rau pab me nram no na. Tus no hu cas? Laiv Fwj. Tus no yog Thais Xais, tus nyuam nyob nyuam nyuj kab taij, tus dub ho tus no nyuam nyuj kab taij, tus liab. Ob tug no tseem tsis tau tis npe tab sis yog kab taij ob tug me nyuam na. Tus no muaj npaum kais no yog. Tus no hu international na, nrau lab dav xav koos xwb thiab. Yog no yog Maum Kub Toob tus yom? Ob tug no lawm hnub ces ib tug yuav mus ua pheb sab qaum teb na, tsis qhia nej tias mus qhov twg tab sis mus sab qaum teb xwb. Yog no thooj yawg txiv tshaj plaws yom. Taub hau thiab pob kub thiab pob muag tej no thooj yawg txiv tag nrho na. Yog no ces tau kiag yawg txiv 100% li, tshuav qhov muag thiab kub. Saib li no xwb, tag kis mam rov qab tuaj saib dua na. Pab nyuj no ces saib txhua hnub li na. Saib tsis dhuav yam lawv hais li, muaj ib pab nyuam nyuj zoo no. Thaij no saud nrab qaum tiaj ntees xwb no pem.